Tosín an adrenaline hart ar a dóig, bín se ar a dóig ar an gédín, bín an oscail defigiú le tosíag leabhartrééis trí, agus má bhín ar a réaltas le bheith a láthir, bín an obair ar fád amhainins le olbhú dómh sin, na héanaí ar fád a bhín sa lár, dar nói na dúiseaní, tugtar amach go leor dúiseaní móra airgid le linn Oireachtas na saona, ach na bhfuiln sé máin lei ar chéadí na féile. Tain an eintin sós ag an luas is airde ag dainse gahan na bliana déireann agus leanan sé ar ag an luas áirid sin gotí go mín cornaí riada brunta iad sa tharn agus polca ceir ar an áard an iste club na féile agus an sin tosíon rudaí ag is síbhnú in san eintin a ríist. Tá taile haint ag an Oireachtas mar gur tugáiad na a bhí sé tain beg bídeach. Tás tá leanúnachas sinna gceist. Má tugtar gasúr ag an Oireachtas na tá siad beg, chola hans go leanna siad tain a rá a gaile an Oireachtas agus imachtaí cosú leis. Na a bheith sé tain fásta suas is an íon an stína cáirde. Tá níos mú gceist ná commórtais is an hagans pobl na Gaeilge, fud fad na tíre le chéile agus dintar cáirdes, dintar clownis gomininic ag an Oireachtas freisin agus tosítar cáirdes i leanan sa rá ar feith an tíl. Tá muid a ggéire é sin a gcónaí íon na chohéis go gghine agus is féidir i ggéire costais a chuineáil síos. Dar nói is Gaeltacht an Oireachtas sé hagann sa muid ar láthair na féile, is cuma cenáta mín an Oireachtas ar siúil agus cosú le chola Gaeltacht bíon teangachéile brúisteacharn, ní heasan an Oireachtas le sé, tá teangachéile brúisteacharn na freisin, tá an béarla go láidir a brúisteach ar imachtaí na féile. Dína muid ar níhil, a chinú gur go bhana an Oireachtas a gcónaí dílis go teanga, dílis go phobal na Gaeilge, agus gur Gaeilge a bháin a lárfar ar chola ardán go chuid na féile. Tá an tuiscin dán a measc phobal na Gaeilge ar éanos gur féile omlan trí Gaeilge tá seo. Morinne nach mu sin céir de bheith speisialta faoin Oireachtas, nach mu cosú le chola eile go mín cúne an go labhrann an fille atá ará a rán trí Gaeilge a measc de ile eile atá béidir rá agad dáanta trí bhéarla. Ní hálíonn sé sin ag an Oireachtas agus ní háló sé sin, tá an tuiscin sa mún sin a measc an phobal. Gur na a hain túisteach ar thseach an Oireachtas go bin cólóidir Gaeilge. Dar nói tá gasúr go leor isteir na commórtais tá tíocht an na Gaelscoileanna agus nachhfuil Gaeilge ag go déil béidir ag go tuismithirí. Níl muide agus chuú os ar ggóir go minic go méidir go chóirún cóirí chuir suas agus rá mar bhfuil tú gáil Gaeilge a labhairt ná labhair. Ní eicim se go bin an bailach le déile le pobl na Gaeilge. Caitham muid a déile leis mar i ggéile an chola Gaeltacht eile fud fad na tíre. A bheith bródúil as ardanga i dtíonna cinnte go bháin an Gaeilge tús áte, gur trí Gaeilge bheits na himachtaí ar fad a bheits ag an bhéile, a caitham muid a bheith réadúil freisin, agus caitham muid a bheith déana, agus caitham muid a bheith fáilteach. Agus ní dhéon frééis sin trí bheith chur bac ar riine ná tríd chur cosc ar hisismóirí láirt le na gláán. Ach, chofada agus is féidir linn, dína muid cinnte nach mai an béarla a brúisteach ná cuiristeach ar imachtaí na féile nó ar Gaeltacht an Oireachtas.